Okujaguza ekiro ky'amazooka omu disiturikiti ya Rubirizi, enkuyanja y'abaikiriza nibabaasa kwerundana omu busaabadiikoni bwa Rugando na All Saints Katerera. Aba baashabwa okusaasirana. Aha musharaba noba mukimuzire ebisyo noba mugamba kwonka Yesu Kristo tikiramuzibire okufa nabasaasira. Nambwenu ekirihango omunsi omu mureke tusaasirane. Okwita, okuroga, orugambo, okurabanizamu amaka g'abandi. Twahikaho n'aha kereziya ya Rugazi Catholic Parish Oku abaikiriza abahikayo nabo bangya kubakomera entanda ahabw'ekiro ky'eriizooba. Niinyenda kubasiima ahabw'okukuratiriza omucwe gw'ediini Ekaturiki ahabw'okuba ku twayerundianiire aha Orwakataano nkareeba embibo. Aba eriizooba nk'Abakristo nti twine oburemeezi bwingi. Twine oburemeezi bwa school fees, twine oburemeezi bw'endwaire, twine oburemeezi bw'obushuma, twine oburemeezi bw'okurwana omu maka, twine oburemeezi. Ninsaba ngu obu oburemeezi twaba twine amatsiko, twine okwikiriza, mazima nituza kubusingura. Lauben Twinomujuni Katehangwa ori mukuru w'Abakristaayo omu busaabadiikoni bwa Rugando nawe haine obutumwa obu yaaheereza abaikiriza. Kuba hariho competing voices, hariho ebintu bingi, amaraka mingi, obumwe nigayomba oshanga abaana baburira omwe, twena tu concentratinga aha Sunday school, abaana baruga ahansi nibetegyereza ekanisa mpora mpora, mpora mpora. Twaza omu bureeberezi bwa East Rwenzori, omureeberezi yaakozesa ekiro ky'eriizooba ekya Pasika okujumirira ebikorwa by'obwinazi. Ebi n'ebindi yaabigambira aha St Stephen's Cathedral egi neeshangwa omu disiturikiti ya Kamwengye. Amagara Ruhanga niwe yaagagiireho, basheke kwihaho. Waakwata omuntu karaarya omushuma, mutware abeeberezi ab'amateeka bamutware nk'oku kishemereire, bamutware omu komo for rehabilitation. Amazooka ga Mukama waitu Yesu ni marungi, twagahikaho gye tutaine shonga, turiyo nitujaguza kandi nitureeba ngu okutufeera aha musharaba n'ekintu kikaba eky'omuhendo. Ninyegyesa Yesu ni murungi nituba nitwenda buri izooba mushabe kandi buri izooba mushabe mube muyambe abazaire banyu. Kristo Mwana wawe, ayomera kandi alema mulairamu ebigiri Ruhanga omu. Yesu obu yafiire yazooka, akasingura oiiko ry'orufu n'ekibi. Ekibi n'orufu tibikyatulema. Nyowe nk'omukristo ekiro ky'erizooba eky'okubanza ninshemererwa ahabw'okuzooka kwa mukama waitu ahabw'okuba tutwire omu kisiibo mbwenu tutwire nitushaasha nawe. Ahabw'okuba nitureeba omuntu okaba nootegyekwa ekibi kuruga enyima, kwonka hati Kristo ku yaizire yaatworeka kugira ngu atuheereze amatsiko kugira ngu hariho amagara agandi agu turikubaasa kuzamu tukareka ekibi tukamukuratira then tukaba.